Papuji Tuhatta marhite ede nomor 534. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Hodo ale Jehovah di halungut rohaku, ale debataku marhaposan tu hodo au, sa unang paila au, asa unang marsurak-surak akamusukku mida au. Dang tahe tagamon tarurak manang isi sian akka na makaposiho. Ale Jehovah, saya pabotohon matu au akka dalanmu. Jala ajarhon matu au akka bogasmu. Sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasobama ibana. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata ajarhon matuhami aturanmu. Unang tadikon hami, patonggor mama tami asa utadahami hatuon namin nasian hoy. Pargogoy hami marhite-hite hatam. Padao masian hami nasapo dan nalipe. Setangihon mahami dia kadalanmu. Asa utadahami ho hanguluan nami. Manang mangulu manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amen. Maredehita.
di mingguta sadarion ima sian pesalmen bidu 130 ayat 7. Naloma roham tu Jehova ale Israel ai para siroha do Jehova jala godang do haluaon di ibana songani masahana atong rap mangido gogo mahita tu adopan di debata laho mangulahon na bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na bartu patik mi amen maredehita. Tato poti madosata nagodangi itu adopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasu hatu dosan para siroha nasu murung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangoluhami. Hami halak pardosa nadangolon roh tujolo ni habangsa habadionmi. Manopoti jala mengangguk kondosa nami. Masa jojo do warsahi hami ho marhite-hite. Pikiran dohot hata. Dohot pambahenan nami narway. Dang hukaholongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ati-ati nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami. Dang doso diri nami hubain hami. Dibaheni tamadori masan muhami jal uhumon muhami. Tu hamatean saliling nililing na. Alai nama porus mahami nuaing di asini roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhna. Sayurupi mahami paubawon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haolongan roham. Si panguluhami. Dohot ala ni guarmu nabadiay. Ale Tuhan asi maroham dihami halak nadangolon. Amen. Baga-baga taringo Tuhan sesani dosata. Alani pangolos yota do umbahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni haja hatota do ibana mabugang. Ape to ibana do pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala dibahin ni bugang na do malum tahilala. Hasangapon mana di debata na digijang. Amen. Maredehita.
di mingguta di bagasan. Epistel di mingguta sadarion, iman na binuat sian Markus bidu sada, mulai sian ayat sada saharodi ayat 8. Tajahama marsikap soring hamema na parjolo. Pamaritahon ni si Yohanes padidi. Onma mula ni barita nauli ni Yesus Kristus. Suara ni nama jojo di halongonan. Pature hamuma dalani Tuhani, pahornop hamuma si dalanan nai. Jadi ruar masude pangisi ni tano Judea rodi sude halak Jerusalem manopot ibana jala dipadidi hondo nasida di batang aik Jordan dung ditopoti be dosana. Odo jamitana na Roma sian pudiku na gumugo sianau na hurang tamado au pauduk ahu makar hari tali ni si patuna rap mahita majah dia walui aik do hudidihon tuhamu ale to di perbadian tuhamu songani masahana mertua man natu mangihon hatani debata jalan naopyopsa amen. Marede hita. Tidakon ma hapor siaut tay songon na hinan tidakon ni dongata sa hapor siaut di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi dohok tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabean satod di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banotoru ding ditanom na mulak mangolo di hari patuluhon nama naik tu surgo lahuduk tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohok dihasasani dosa dohok dihatai na madok mulak mangulu do sogo daging ni halak nong mate dohok dihanguluan na sorasuda amen.
Tapi kema ede nasional rahon ni ama Jericho. Taudu timuse sian NHKBP. Tapi gema tikting nama ragam di huriatan nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hut-hut ma titing nama ragam di Minggu tanggal 14 Desember 2025. Na parjolo goarni Minggu. Goarni Minggutta sadarion ima Minggu Advent patuluhon lapatanna Minggu panomunomo di hatutubu ni Tuhan Yesus. Topik Minggu makka lungutto debata hatuaun niakka na porsea. 2.
kelompok KOR tu hari Minggu tanggal 21 Desember 2025. Naparjolo pukul 7.30 WIB Ina Esther Amahuria NHKBP. Napaduahon pukul 10 WIB Ina Hanna, Ina Deborah, Ina Kamis, Ama Salom. Telu ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 21 Desember 2025 Nanaing Ro hita memakai bahasa Indonesia. Opat pasahat ulos hatuaon. Di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 Nanaing Rohon patupan ni huriata do pasahat ulos hatuau turuas ni huria ima amang jitar tapu bolon tubuh tanggal 20 Desember 1948 usia 77 tahun sian sektor Kolose. 5. Amplop Natal di mingguta sadarion patupaut tado papungo amplop Natal tapasahat mai di tiki napasahato pelean napaduahon. Onom patadahot calop padita di sadarion minggu tanggal 14 Desember 2025 di parmingguon pukul 10 WIB di patupado acara patadahon calop padita hobar tu surat penugasan sian uluan ni HKBP. 5. Calop padita Ingwer Dirgahayu Sihotang SSI tapatupa mai anod dung sipul majahatiting jala dung sipul parmingguon di patupado acara ramah tama lao makalason haroroni nasida. 7. Acara pangapulion sadario dung sipul parmingguon pukul 10 WIB di patupado acara pangapulio tu keluarga ni amata ha hutauruk nahinan inang ha boro pusunggu nahinan di sektor Sion. Husosoy hami masude ruas lumobi sektor Sion asareta madohoti acara pangapulione. Walu ruas Parguru. Mamuka minggu sadario tanggal 14 Desember 2025 gabe ruas Parguru ma di huriata naperjolo Dewita Eriska Silaban sian sektor Kanaan. 2. Sepriani Haryanti Hardika Barasa sian sektor Bethlehem. Si parmahanon manasida saleleng gabe ruas Parguru. Tatangyakom ma asa dihaburjuon nasida ngolu parhuriaon na marhiteima tibangan ni parhalado nasida gawe ruas nagok ditikina. Sia titing marbagas, titing parjolo, naing majalo pasu-pasu pardongas saripeom ma Jonathan Pratama Lubanggaul, anak ni Amata, Herbert Pilder Lubanggaul, tubuh ni Inata, Pera Krisnauli Siahan, alamat Jalan Dana Puri nomor 04 RT 01 RW 03 Kelurahan Harjamukti Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Dohot Oroanna Claudia Marina Ropita Boru Sitorus Boru Niamata Juli Sitorus Nahinan Tubuh ni Inata Tumiar Boru Pajaitan. Alamat Kapung Babakan RT 02 RW 03 nomor 26 Kecamatan Tapos Kelurahan Sukatani. Huria GSPDI Philadelphia Sukatani. Di pasu-pasu di hari Sabtu 27 Desember 2025 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. 10. Perayaan Natal Pangulan Nagok Tiki HKBP Distrik 20 Deboskap di hari Senin tanggal 15 Desember 2025 mulai pukul 10 WIB di Patupado ibadah perayaan Natal Pangulan Nagok Tiki HKBP Distrik 28 Deboskap Maringana di HKBP Depok Sada. 10 Sada rapat parhalado di hari Selasa tanggal 16 Desember 2025 pukul 10 siang WIB di Patupado rapat parhalado menguduti rapot parhalado naung di Patupana di tanggal 20 Sada 27 November dohot tanggal sia Desember nasalpu lau pada sipon akka usulan program
siat dewan, seksi, parartaun, sekretariat, bendahara dohot program umum Sibuanon tu rapot huria. 12 penataan area parkir. Tong ma husosoi hami tu hita ruas ni huriata asaradema rohatta mangaleho bunga pohon pucuk merah dohot pot bunga warna hitam ukuran diameter 40 cm asauli lahan parkire. 10 Padidion Nabadia di hari Minggu 21 Desember 2025 nanaing ro patupaun ni huriata do sakramen Padidion Nabadia tuakan atoras nanaing mabuan yanakonna tu Padidioni asa Roma dohoti perguruan di hari Rabu tanggal 17 Desember 2025 mulai pukul 10.05 WIB di gereja. Laos tabuam ma formulir pendaftaran nang pinasahat ni situa sektor tabe. 14 ruas namodeng. Nunga jumolo marujungolu inang hot naria boru opusunggu tubuh tanggal 12 Februari 1975 moding tanggal 8 Desember 2025 tutup usia 50 tahun sia bulan. Sahalak ruas inasian sektor Sion. Nunga jumolo marujungolu inang matiur benget boru tabunan tubuh tanggal 20 Desember 1953 moding tanggal 10 Desember 2025 tutup usia 72 tahun sahalak ruas inasian sektor Nasaret. Tatangyakon ma anggiat tumibu tarapul rohani sude keluarga nati ninggalhon nasida. 15 soso pasahato pelea bulanan dohot iura diakonia. Husosoi hami ma turuas ni huriata asa tarikotom ma pasahato pelea bulanan dohot iura diakonia tapasah ma tu parhalado di sektor tabe manang ditransfer tu rekening huria. Nomor rekening huria tercantum di warta jemaat. 10 ralat pengeluaran. Ralat pengeluaran warta tanggal 7 Desember 2025 tertulis gula 15 kilo hali Rp20.000 jumlahnya Rp420.000 seharusnya 15 kilo hali Rp10.000 jumlah Rp270, jumlah pengeluaran sebelumnya 30.527.741 rupiah dan setelah diperbaiki menjadi 30.437.741 rupiah. 10 torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 7 Desember 2025 565 halak. Sablalu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 46 halak. Ulang tahun pernikahan 12 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 15 1 tanggal 21 Desember 2025. Hatani debata napasikopon las niroha muna tersurat di Yohanes bidu 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupak kamudo manang dia pe dipangido rohamuna. 10 sia pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon. 10 kepala keluarga. Godangna Rp6.375.000. 20 pelea bulanan manang tahunan. Torop napasahato pelea bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 pitu kepala keluarga. Godangna Rp8.675.000. Mauliate ma di pasahat huriata tusude ruas nang pasahaton pelea bulanan dohot iurat diakoni sosial sahat tu bulan Desember 2025
tuakkan aso pasahaton dope, taingot ma amanginang, makarikoton pasahaton ganu bulan, tuhuria marhite perhalado sektor tabe. 20 sada keuangan huria. Huria 10.554.400 rupiah. Pembangunan 4.756.870 rupiah. Sentralisasi Manang tu Pusat 10.549.330 rupiah. Jumlah saluhutna 22.606.600 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatta ma pilihan bain sangap di guarna nuaing sah mahita tu acara napatad dahon calon padita. Hujah kami ma surat penugasan pucuk pimpinan HKBP. Surat penugasan nomor 47 garing SP BP garing calon pendeta garing SP Romawi 3 garing Romawi 10 garing 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan Manibangi perlunya mempersiapkan para pelayanan untuk melayani jemaat HKBP pada masa yang akan datang melalui latihan dan praktek pelayanan. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 syarat menjadi pendeta HKBP, memperhatikan keputusan-keputusan yang berlaku di HKBP tentang calon pelayanan HKBP, menugaskan nama Ingwer Dirgahayu Sihotang SSI, pekerjaan calon pendeta HKBP, melayani di PK FHTA HKBP, terhitung tanggal 1 November 2025 melayani di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Distrik 28 Deboskap, tempat tinggal Cimanggis, dengan ketentuan 1. Melaksanakan tugas pelayanan sebagaimana yang ditentukan dalam uraian tugas terlampir. 2. Bertanggung jawab kepada pendeta resort dan preses setempat. 3. Membuat laporan pertanggungjawaban pekerjaan 1 kali 3 bulan kepada Sekretaris Jenderal HKBP, cek kepada Biro Personalia dan tembusan Kepala Biro Pembinaan HKBP. 4. Segala sesuatu akan ditinjau dan diperbaiki jika masih ada kesilapan di waktu membuat surat penugasan ini. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 15 Oktober 2025. Huria Kristen Batak Protestan atas nama Eporus, Sekretaris Jenderal. Pendeta Rikson M. Hutahayan, MTH. Petikan kepada yang bersangkutan. Tembusan Preses HKBP Distrik 28 Deboskap, Parhalado HKBP Resort Cimanggis, Parhalado HKBP Cimanggis. Songonima surat keputusan. Napaduahon hujau hami ma calon pendeta Ingwer Dirgahayu Sihotang SSI, tujulo laho patad dahud diri. Shalom Marita salutna. Horas. Selamat Advent. Buat salam gale selamat Advent nah.
Salina dia. Selamat Advent Marita Salutna. Selamat. Dia perjulur salia manginang tutu mando mulia temeta di amat dapat dengan bahasa sang kepala gereja. Ala buhita pajupang di bagas joronaun dalam kesan sehat dan bersukacita. Ya. Kemudian mando mulia temami tu padita resort amang nababan do sudia ka parhalado HKBP Cimanggis do sude huria HKBP Cimanggis. Nah mangihut songon hatani na tua madohonon nami jolo tiniti sanggar asabain huru-huruan jolo ni suku marga sa binoto partuturan sono ma amanginang guarhu ima ingwer dirgahayu syehotang aga belibet dati apa bisa dirolo tersilat di lidahku manggora diriku sendiri gitu kan arong mana mago wena arong mana wena ga 3BU si pata Sony Male saudara-saudari bisa memanggil saya Ingwer bisa dirgahayu dirga ayu pun boleh si hotang peboy isi rusudi guari ya jala inang pangitubu boru siboro amang inang sibotoroha masuk itu purbati pura-pura baik inna aringson tulakku wah oras ma tulang nami do akatante narong isu nanti do kepariwan iya na mangihut boy may say marsidadan tujulan nyari arong bape tulang ni berison kemudian nawanginang apa sih teh iya kami sadira manginang status gabi amang udah menduk status lagi status masih mencari iya mencari dobe mencari sinamut aku sewang nomor sifatu pancus 40 oke manginang perlu tanggal lahir musik ya tanpa saya bilang pun langsung tahu tuh itu tanggal lahir ngatur tertera di gori dirgahayu enak 17 Agustus 96 bukan 94 ya jadi memang itulah kemudian manginang saya saat ini LPP 3 latihan praktik pelayanan tahun ketiga tatangnya kuma tahun naro asa di Tabalhun itu gugur utang yang mandang ekoniba asa tibu di Tabalhun iya jadi sebelumnya LPP sada LPP 2 makubasi di Hepatama Hami Hepata ini panti karya Hepata HKBP di Lagu Boti ngai hadong natusi mandang kita dah halamang do Hepatao do Hepatao ya Hepata ini manginang salah satu unit pelayanan Departemen Diakonia yang membidangi pelayanan disabilitas akadongata yang berkebutuhan khusus. Iya. Kira-kira kurang lebih sian 2022 mahami di sini. Sian magang dope saat parpudi dipisahkan ya di Palau istilahnya tanggal 30 November yang lalu. Iya. Jala manginang kami sendiri 5 bersaudara sian damang do dainang opak ma daboru salak kuma bawa langsung dipilih huma tu sama ho kan dang bewi tu dia jala iso do ito nami syakangan do ito syapudan dolo nyoma gatini na tua-tua nami na dison ala dang boy na sidaro sian hutana dewan kan adong do udam misi lo ma udam disi mangidaho mandongani ho di Cimanggis nina rodo nasida doa ka ade sian Cengkareng olan patad dahun di Hurieton begitu manginang amu saya ada musik maju siya na manginang kurang lebih mul pagajak kunong
dang be siya tau ta tujulan ni ada ti. Kurang lebih nandong walarong na kurang akan na asing boy ma talanjut di rumah dinas, di kantor pe boy, di dung sidong perminggono pe boy amanginang. Ale sonang raku selamat sonang raku tusun. Ala ini huria pertama yang saya jalani sebagai calon pendeta. Ya. Ngapa lu jahura di lembaga wibain ile parmaju tu huria inamara idokon pusat asa marsiajar marhuria ngalu jahu mengida akana yang berkebutuhan khusus. Sekarang kau harus melihat orang-orang yang sehat-sehat, puji Tuhan begitu. Mungkin kita bisa saling berkolaborasi pelayanan ke depan, saling mengurupi kita, saling menopang dalam doa. Mula dong, saya orangnya anti kritik. Bu unang pula martabu-tabu ni, mulu orang kate ngado ko kamu mak, orang kate ko mang, boy songoni, kan? Bahasa marminyak-minyak bauhi memang bisa. Saya terima komentar seperti itu. Mula dong asal aku na orang pesotik bisa langsung ditegur. Unang pula maribudi-budi teh, amang inang. Biar kita bisa saling membangun pelayanan di Huriat Town. Asalam hebang, asalam mantap pelayanan di Cimangison. Soni Masyan Hami, mulai tema di Tuhan, mulai tema di Tasuluna Butima. Sama muse madokata ma sian utusan ni ruas amang nenggolan sian sektor Galatia ala tinggal di Galatia do amang calo pendeta di tempat tu. Oras manita salu na pinarsangapan amang padita resot amang nababan parhalado salu na amang inang ruas HKBP ng songoni kanaposo ate. Jadi naparjolo mangido sautik nakpia na makatahon nang sahata mga ate amang inang da. Jadi indang namalo au. Jadi kebetulan nakidokon amang main naba nyoluan. Jadi parjolo ma tadok mulai itu hatta di perminggu tadi bekas tikyon di paso-paso itu kita jalan di sadarion di patadaut tu kita calon padita tikyon ima amang calon padita ingwer nakin saya ucap amang pada tahun setengah salah ingwer dirgahayu si hotang SSI pasukan amang pas jadi kami sian ruas las dorohanami tabba akka pelayan na mangula di Huriay. Asalam tabba haporsaw na karuasi ate. Jadi tadi naman misalnya mulunod tabba haporsaw na ruasi tiyak kapangalaho pe lamdinggam makan itu yang ngatukan saling mengasihi, saling membantu. Jadi molo au pribadi maju ate molo adong do pihak kana olo jama senarion jadi pelayan luar biasa ya. Jadi mulai memang jadi amak sekolah kan memang bercita-cita ingin jadi pelayan molo au sekolah antara sekolah dohot kenyataan tak sesuai. Jadi sekolah iba alang go profesi dia mah alang go amang sekolah ingin menjadi pelayan di Tuhannya teh. Mulai ate mah. Jadi si dohono namang dah calon pendeta nami. Nakido kan praktek be. Praktek do kan. Biasa mulu orang praktek di bawah tekanan do biasanya Ido biasanya songoni do di dia pe mulu praktek orang mana suruh-suruh nak senior atong, ak senior na merasakan senior, alai buti, marbisuk mamang ate, malu-malu ma termasuk ke diri itu ak senior, biasa mah. Jadi unang muncul mau budaya ya. Kebetulan
aman ke lahir 96. Aku lahir 75. Setengah berarti mah. Setengah. Jadi songoni mah molo dalam hal di konsistori manang na di Huriaon, amang junior kan? Malu-malu mamang teh. Asa dingkan persorani. Ini yang paling utama. Molo na turua si dohonok kuat eh. Molo pelayan api amang unak polo mereng-mereng status. Sama saja. Gitu kan? Unang mereng-mereng status, anon gabi masalah donon. Ano penilaian gabi hurang. Memang dalam kenyataan kan oleh disongani kan songon na ganteng binereng, wah kung ahatu siba kan. Alam na jelas amang tugas pelayan itu harus menyentarakan semua, harus satu. Nah, jadi imang sudah namang dah. Jadi marbisu mamang semoga berhasil selama praktek mendapat nilai yang bagus dari amak padita tentu na membina perhalado sudah songoni dua sate. Kebetulan dok nakin tinggal di Galatia amang deh, sektor Galatia. Kami pe sektor Galatia kan. Jadi siap amang, mula dong akka sesuatu na perlu manang dia tu pelayanan amang sektor Galatia khusus ala tinggal amang san siap kami mendukung pelayanan 100%. Asangget amang sukses selama bertugas di HKBP. Jadi songoni ma sidono nami bahu cakok kami ma amang calo padira nami di HKBP Cimanggison mewakili ruas au Nenggolan Marburu Manurung sian sektor Galatia. Mulai tema horas ma di saluna. Maulia tema di amang Nenggolan sama tu perhalado situa El Manalu sebagai bestur resort. Horas madihita saluhna, selamat apen napatuluhum madihita. Perjulu madok molete mahita to mata debata di asidot holong ni rohana dengan di basana bohita marsaor di bagasan sadarion. Nahu parsangapi hami na perjulu amang pendeta uluan HKBP Cimanggis, pendeta Anaban nang songoni amanami dohot inanami donga perhalado nang soni di damang dohot dainang nang soni nang naposo bulung nahu parsangapi hami ruas ni huriata huria HKBP Cimanggis takas tutu naong taboto di bagas sadarion nang majako kita ima di amang calon pendeta Ingwer, so na moldo dohono nate, Dirgahayu si hotang SSI. Nung atakas di patadahon na sida diri na sida teh. Memang oma sada gunana na sentralisasi, berarti ada nilai positif na. Nate, boy dikirim pusat HKBP pusat gabe tabba pelaya di Huriat Town. Las roha, jadi arong ko nilai positif mamanginang. Asura roha mangon dang sentralisasi dope, beko julo ibu do di sermon. Setuju apa tidak? Mampu do huriye, ido pasti doi. Alayom ma nilai positif ma sentralisasi. Merhite yaka pilihan na tapasahat sentralisasi omma gunana amangina. Jadi una pola segar-segar roha muna, lau pasatu pilihan ibalga-balga. Asaboy tabay mo si pendeta. Situ juri tamanginang isi? Baido. Aidang tudi yaitu sentralisasi do kan untuk pelayanan pakubakon akapakubasiyon. Jadi lasmaruhat tadi si. Tadukung mamangon nate. Ngason na diro na manginak kaning hita do na menilai. Pakubasyan na mangon. Sahali 3 bulan melapor ke sekjen hasil kinerja. Ido tayo mangate. Ate. Jadi tajakum mana sida teh
talehom mas semangat tua mangon asabui totong makubasi hurion di bagasan hahepason. Nah terkhusus dohonon nami mah tu amang calon pendeta Ingwer Dirgahayu Sihotang. Hujakon hami mamang dongan nami nagabi marhobas di hurion. Terlumubi may mabuan ate. Mabuan aura na fresh na segar di huriat taon. Laho patuguhon haporsiaon. Haporsiaon ni hami nang soni ruas. Posodo pe amang posodoro hadisi. Boy laho manugunogu tulumobi sudut akan poso. Laho patuguhon haporsiaon na. Asalam semangat laho makubasi huriat. Dalam ringgas o tugas ni amang don. Ate, tugas ni hita saluda don. Perhalado memang. Alai pos roham berhiti haroron ni amang. Hubolo hubere kami siap perkenalan ni amang nakaning sangat luar biasa. Jadi sona memancarkan ada semangat. Ate. Jadi gampang berkomunikasi, gampang bergaul. Ate rido te emang. Amang ina ate. Iko soni do mang. Memang iko soni do. Iko jonok go iba ruas. Mabay semangat. Jadi molo hubereng aura anak kaning dang pola songon na pa ako mate. Adong ko songon na makatay pa ako butima, inna kan? Jadi also na adong ko nilai positif na binairang lasaroha, tarlumob itu sudut daw poso. Butuh dope akan na poso tamang dison kebutuhan rohani yang sangat bagus, membangunkan iman. Ate, alai poso do roha disi tugas ni amang mabain konsisten akan na poso tay asaboy reta lau makobasi. Napatulom ma di huriat taon ro akan naposo. Naparjulo pendeta tabun naposo doi. Napaduahon pendeta atabulon naposo doi. Alai siano do dapo rokak mitod dina. Ate. Ido kan? Ido. Jadi molo HKBP simang keson tepat ni pendeta naposo do calon pendeta naposo pasti akan dapat jodoh. Amin. Jadi dang borhat amang sianon yakin au dang borhat amang sianon hola sendiri pasti ada pasangan. Ate, itu. Una pola do bilulu amang siap mamang. Ate, jadi soni mamang ate, ba rak marhubas meita, rak pauliulihon di huriat tahun terlumobi lau madulu karuas. Ido na paling utama madulu karuas akan nagali haporsiawan na akan amar sahid ima tugas tate emang teh. Jadi soni masak kami atas nama Perhalado selamat melayani, selamat marhubas di huriat tahun agiat mamang tetap semangat lahum akubasi huriatai tu dengan na tujulan darion asalam maherbang hasangapon itu hatta di bata na dagijang horas madihita saluhuna. Mulia tema di amang situa El Manalu ng pasatong hatana sama napatuluhon bimbingan sian amang pendeta resort. Horas madihita saluhuna. Sabar dobe ati akka manginang. Ido, mamulusu sabar at tungolo marungutungan non. Ya, parjulo pinuji matuhani naong mardenggan basa mga ramoti hita boy maddohoti parminggon arianon. Napaduahon selamat datang ma di keluarga ni amang calon pandita Ingwer Dirgahayu Sihotang sarjana sains teologia. Molo hami biasa do maddo Ingweron. Ala guarni Dr. Nomensen, Ludwig Ingwer Nomensen. Unang itu kok kamu si Ingwer. Napatuluhon, selamat datang ma di anggi nami calon pendeta Ingwer Dirgahayu Sihotang di HKBP Cimanggis. Hobartu parsuruan ni pucuk pimpinan ni huriata marhiti surat penugasan.
Moliate ma ala boy martaba pelayan di tonga-tonga ni Huriat HKBP Cimanggison. Tentu adong do sada visi nang pe targoar nasida calon pendeta dalam halon LPP Tolu latihan persiapan pelayanan tahun ketiga. Alaitong doga biak marhobas manang makobasi di tonga-tonga ni Huriatta sabil mamarsi ajar taringot tuakka pelayanan ni. Taringot tu pelayanan donon nami do amuakka amanami do inanami tajakon manasida sebagai pelayan. Sebagai pelayan. Berarti mana namar perdomuat tu pelayanan tajak komandasi dah partusi supaya dalam hal ini perjulo unang adong makilalan yang rohana madok calo pedita dope unang songoni ala olo do hubigi adong aura-aura songoni sotung niang rohata naposoni debatado nasida atik pe statusna masih dalam tahap proses latihan persiapan pelayanan. Dungina paduahon ba songon na manguluhon totua kahalala spiritual ma naikon bahad dihita laho marparsaura doh nasida. Asa dinggat tajakon nang pe di sektor Galatia nasida calon padita makobasi nakid di dia doidok tahe di HKBP Cimanggis. Permianan nasida di sektor Galatia. Jadi tazalo manasida huhus tatang yakon asa margogo laho makobasi. Lasong ni madiang ginami calon pandita Ingoer Dirgahayu si Hotang dalam hal dua tugas melayani dan belajar. Belajarlah untuk melayani dan tetaplah ada pada koridor sebagaimana ditugaskan eporus kita. Nah hodol hodisi unang pola paluzahu mabuat rohani zolma. Olo doalani nama buat rohani zolma gabe lupa mabuat rohani debata. Manubuk rohani debata dohi tadi son. Berarti ada dua sisi yang harus kita lakukan, yaitu ada persuasi, pendekatan, mengaju, alai kotong doa dongan non lubisianna mengaju diinganan Nabi. Nah, dan salah satu kendala bagi kita pelayan ini adalah sering begitu sampai itur menggurui. Itur gabehera ibana standar nasitong. Diawi so mulai bulan September 2024 bamarsi ajar doa udungin nangek ma patupahon na boy hulahon kosong ni manggi tetap mahita koordinasi di bawah sistem naung pinasahat ni uluan ni Huriatta termasuk mau nang pola luza o mabuat rohani padita resort do fungsional mesra mahita sebagai abang adik mana yang perlu dipelajari dan saya juga mau belajar tentang hal-hal yang baru yang membuat saya juga semakin baik melayani. Song ni manang komunikasi tu parhalado. Denggam mahita makatai, denggam mahita berkomunikasi. Jala di bulan Desember dang tarida do pe intensitas do frekuensi ni pelayanan na badat. Masih fokus Natal. Dung pe no bulan Januari do Februari yang gue terasa ma. Barang boy masuk angin. Tus-tus do terus. Holam menentuhon jadwal kunjungan kasih pe ngapadat. Garian nok kunjungan kasih do hami jamono mahi hari Minggu don. Main terus. Semangat memelayani. Pos roha anggo hita mangulu siat Tuhan ido. Alita bo nakin itu risukun nomor sipatum. Anggo au nomor teleponku beso isukun. Ali unang terhirim dah, tidak tahu unang terhirim. Aladong nakimadukun nomor sipatu, unang terhirim. Mudah-mudahan dituhor tulu pasang. Alay nang pesoy, so ituhor pinak pelawaka, tidak. So tunggabe sipatu yan no mabuak kita. Ikorohatan no mabuak kita, ate. Mulai ate madipajak koron ni hita sudiak kamanginang, semangat mahitaan no dung sipul per minggu nadong go ramah tama alay perwakilan ma. Nga ditotokian niya dakuboto nong sahat alay sian pengurus BPH ni sektor Galatia ma mewakili sudi ruas pengurus ni pengurus ni seksi ama
dohot pengurus ni seksi ina maanon na dohot mewakili sude kategorial. So ngoni manang keluarga dohot sude parhalado. So ngoni makadamang dok dainang tahalas soma haroroni naposoni tuhatta na menjalankan LPP tahun ketiga tutatangiakon tahun naro majalo tahbisan menjadi pendeta dung disian noro eskana tajakko taujakko mamusena sida gabe padita molo isodo eskana sida dibain. Atek beado not keramat jati. Atek beado not tung tusi piongot. Alai mulubuina nunok kolas sa taon nate. Ya, so ngoni mata nami horas madihita sa luhutna. Nuaing pe tau duti mamuse, marede hita huhu papungu pilihan, kantong parjolo dohot na paduahon.
Nameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di minggu tasadarion minggu Advent na patuluhon, ima na tersurat di buku ni panurirang Mika bidu pitu ayat pitu sahatu ayat 10 tolu. Hamuna kadamang dok dainang songoni mana poso bulung tapai hutihut ma asa hujaha dihita hatani turpuhi songonom matar surat disi. Ala yang goahu manatap tu Jehovah do jala di halungut terrohakku do debatani hatuauku sai tangi hononi debatakku doau unang ho marlas niroha ale musukku mida au ai tinggang pe au sai hehe doau muse ai huddul pe au nuaing di bagasan haholomon Jehovah do panodang diau usungokku do rimas ni Jehovah ai dopak ibana doa merdosa paima di badahon ibana badakku jala maruli ahu dibain sai togonna do ahu sogot tu hati uron idaokku do hati goranna alai idaon ni musukku mai sogot jadi hukupan ni haurahon bohina ibana nong madok tuau di dia do Jehovah de batam marsobu-sobu mamatakku mardida nasida dung hona lutak songon gabbo di alaman nungaro ari parpauliat di parikmu ari parholangan ni patik doi ari haroroan ni halak doi tumopot ho sian asur dohot sian akahutan ni Misir jalasian Misir sahat rodi batang aek jalasian laut tu laut jalasian tor tu tor alai gabe halongonam matanoi ala ni pangisina binahen ni parbue ni pabahenan nasida ido sahatna selamat Advent madihita saluhutna hamunak kadamang dok dainang asa takas jolo taboto ahado kepahitan manang kegetiran hati ini panurirang Mika mamereng keadaan na sangat memprihatinkan alani tapai hutihu juak kamanginang hujaha jo bidu pitu ayat 2 sahat tutulu dohot ayat 5 sahat tu ayat ono malai bahasa Indonesia mahujaha songono didok disi. Orang saleh sudah hilang dari negeri dan tiada lagi orang jujur di antara manusia. Mereka semuanya mengincar darah, yang seorang mencoba menangkap yang lain dengan jaring. Tangan mereka sudah cekatan berbuat jahat. Pemuka menuntut, hakim dapat disuap. Pembesar memberi putusan sekehendaknya. Dan hukum mereka putar balikkan. Ayat 5, janganlah percaya kepada teman, janganlah mengandalkan diri kepada kawan, jagalah pintu mulutmu terhadap perempuan yang berbaring di pangkuanmu. Sebab anak laki-laki menghina ayahnya, anak perempuan bangkit melawan ibunya, menantu perempuan melawan ibu mertuanya. Musuh orang ialah orang-orang seisi rumahnya. Ngabuy takabar honak kamanginang bahwa makiadani. Hukum tidak berjalan dengan baik. Adong disiak kamanginang tolu kondisi Yehuda dalam konteks pelayanan Nabi Mika sian ayat 2 tolu 5 dohot onomi. Dia mainnya tului. Perjolo orang benar tidak ada lagi. Dan adong bejol mana sitong. Dan keadaan ini digambarkan seperti seorang petani yang mencari buah anggur ayat sada bidu pitui di surat todai. Mengalului perbueni anggur apa yang adong dapat.
Songonima maulna mengalului zolma nasitong orang yang benar ditiki. Napa duahon hukum sudah tidak berfungsi. Nakin hakim dapat disuap. Pembesar memberi putusan sekehendaknya. Hukum diputar balikkan. Dungina patoluhon kehilangan kepercayaan. Orang terdekat sekalipun kita diperhadapkan kepada banyak masalah, banyak pergumulan. Walaupun mungkin berbeda dengan apa yang digumuli oleh Nabi Mika atau umat Israel, tetapi kita sekarang ini juga sedang berada dalam berbagai pergumulan. Idu hati amanginang, gudang do pergumulan takan, hitaukan gudang do mekel di siha pataran, tangis di siha bunian. Menyimpan, ini orang-orang bijaksana ini. Meloboi manipan pergumulan nang pe namergabus doi daung. Tapi dia tampil seolah-olah kuat di hadapan umum, tetapi ketika dia sendiri dia meratapi pergumulannya. Ibana udah orang bijak dan orang arif bijaksana. Si patak kamanginang jupak kita doholan si majujung na doa cik ngatur baik tu Facebook. Itur sapor TV maboto na cik si majujung na. Tapi banyak yang silent. Banyak mengalami tantangan kehidupan pergumulan, tetapi dia tidak diketahui oleh orang karena dia tidak mau membeber-beberkannya. Dan dia bisa kuat tersenyum bersama orang-orang di sekitarnya. Manang nai sepehita di siak kamanginang mulai dokon ada persoalan tanwaing. Persoalan atau pergumulan apa yang sedang kita hadapi yang membuat kita seperti sudah apatis? Tabering maju manginang. Adong do persoalan kesehatan di hita? Adong do ate. Adong do persoalan ekonomi? Masa ngono tabagogo do mulai persoalan ekonomi on. Adong do persoalan keluarga? Adong tong do gogo. Adong do persoalan anak? Adong ate. Persoalan suami? Unak kamu mengalusi. Akainat terus mengalusi. Adong do? Gugur seorang nasida bermasalah. Persoalan istri? Banyak doina. Bisa saja kita memang menyimpan itu dengan bijaksana di hati kita, tetapi sebenarnya itu sudah merusak bagaimana kita bisa menikmati kehidupan. Aina sudo inat taido. Taring utua matai asal mahipal. Elok mai sih pinabereng-bereng mak daripada mabalui ba. Aleng guci manggis radang rosone teh. Puji Tuhan mah. Dang idok ko namatay taringot tu natay manang nadia. Hola di bagasarawana daripada marbadai. Pinahom mak anom marbadai holan dok hata saudi tori telepon do si matuai. Manang nadia piak kamanginang pergumulan dok persoalata. Mungkin tersembunyi alai sudah do hita disinggung oleh persoalan do takka pergumulan ini. Banyak persoalan atau masalah kehidupan yang kita alami dan sampai saat ini kita tidak menemukan solusinya seperti yang dialami oleh Nabi Mika. Saya tak pikir-pikiri dang adong tasukuni dang adong alusna. Tak pasa tudongan alai dang adong solusi. Adong gunya besti. Alai bestiope hola martito do boy dongan. Anggodung do masalah dang adong be dihatai. Na penting tampil gembira di joloni kamerai dan dipoles sedikit dengan kamera TikTok. Seolah-olah memang tidak ada masalah. Alai gudang do persoalan. Asa ta pasti honi hita do maboto ado akka pergumulan tamanginang. Coba ta syukur rohat ta perbagasan apa pergumulan saya. Mungkin tak sekali lagi berbeda dengan apa yang dialami umat Israel. Tetapi kita masing-masing punya pergumulan, punya masalah. Anak ibu hado mencari solusi. Karena kita harus sadari kita adalah orang-orang lemah. Nagaledo hitatiak kamanginang. Terjadi bencana di Sumatera.
banjir bandang dan tanah longsor mengaupak ke hawoma mengareng seho sudah kajabui. Di sebelah timur Gunung Semeru sekarang sudah mulai, masih memang siaga 3 tapi sudah mengkhawatirkan. Di banyak tempat ada masalah. Alain yang dohono di si, ternyata kami ini manusia ini begitu sangat lemah. Ketika banjir dan longsor datang tidak dapat berbuat apa-apa. Yang selama ini mungkin digenggam nasalilngut di haul-haul, ternyata holar roh bencanai lenyap do sudah. Mula dong ro keluarga ta dua siat tapanuli ro tuson unang pola sukun ijazah na mungkin mau deh. Dang adong boy. Inilah lemahnya kita ini. Dan kepada sesama manusia kita tidak dapat mengatakan apa-apa. Karena mereka juga orang lemah. Alani diajari dohita marhiti turpukon. Apa solusinya? Marhulik kulingat sama jauh nang mododok kamu. Ado molo madek dek tutoru tugijang ibereng. Jatuhnya ke bawah, carinya ke atas apa? Atap bocor, itu kan? Molo dan bocor ma madek di tutoru, tu dia bereng, tugijang, dang tutoru ibereng, tugijang go. Filosofis dua manginangi. Apa yang terjadi di dunia ini? Lihatlah ke atas. Bereng tugijang. Karena di sana ada jalan solusinya. Molo masa akka na suboi hasaungak kita, godang pergumula doci taunota. Saya berusaha hita holan sekitar hanya vertikal. Kita diajak lihat ke atas. Tajaha maju manginang ayat pitu. Ya. Hata batak didok alayang goau mana tap tu jahobado jala dihalungut terrohakku do debatani hatuaku sai tangi honon ni debatakku doau. Allah pasti mendengar aku. Sekali lagi apa-apa yang terjadi yang kita alami di dunia ini, cari solusinya ke atas, kepada pemilik kehidupan kita, kepada Tuhan Allah kita yang berkuasa menolong dan membebaskan kita. Hanya Tuhan Allah lah yang dapat memulihkan keadaan kita. Dia satu-satunya pengharapan dalam keputusasaan kita, dalam apatisme kita. Alani ido, pengharapan itu sangat perlu. Pakirimoni na arga situ tudoi. Sebab dengan pengharapan itulah kita masih bisa melihat jalan keluar atas persoalan kehidupan kita, atas pergumulan kita. Porseda wa manginang moloro hita marminggu nadong dope pakirimod dihitamin. Itu. Pengharapan kita masih kuat. Kita tidak pasrah kepada persoalan, kepada pergumulan kita. Kita masih mau berjuang mencari alamat kepada siapa kita menemukan solusinya, itu kepada Tuhan. Anggo sorong pakirimon dang mungkin be boy manangahulah honotta. Pengharapan itu yang akan membuat kita mampu mengatakan seperti yang dituliskan dalam ayat 8. Tajahama zuamanginang ayat walui. Ya. Ini buat dari pengharapan itu. Sekalipun aku jatuh, aku akan bangkit lagi. Sekalipun berada di dalam gelap, Tuhan akan menjadi terang. Odo fokus nih haporsiota. Inti dari iman kita, pengharapan kita itu. Bahwa keadaan itu tidak akan melemahkan kita. Keadaan itu walaupun harus kita hadapi, tetapi karena Tuhan ada, kita akan dapat menghadapinya. Nuaing nagabi persoalan di hita manginang. Masalah kita sekarang adalah cara kita mencari Tuhan itu. Apakah cara kita mencari Tuhan sudah benar? Sebelum kita tanyakan itu amanginang,
Tuhan menyediakan bagi kita media yang dapat menjadi perjumpaan kita dengan Tuhan. Nah perjolo lewat firman-Nya, meriti hatana. Apakah kita tanyakan berjumpa dengan Tuhan setiap hari lewat firman-Nya? Olodo hita majaha manangihon hatani debata ganupari. Apakah kita serius dengan itu? Jangan-jangan amanginang firman Tuhan itu sudah diantarkan ke tempat tidur kita, tetapi kita hanya scroll aja. Tak lewat to nate. Apalagi nadi si salum saudara-saudariku. Olora salum-salum mima. Nah, digeser, dicarilah video yang bikin tertawa. Gabido na perlu. Hatani debata daw. Padahal kita dituntut setiap hari, karena itu media perjumpaan kita dengan Tuhan. Tidak mungkin sekarang ini kita bertemu dengan Tuhan secara fisik. Ayo meloneng pajupak kita doh Tuhan ini secara fisik beluasau nama ida. Atik biarong neng pajupang secara fisik saunari. Baik kena saat Tuhan matian nama asa pajupang do ibana. Tetapi melalui firman-Nya kita boleh berjumpa dengan Tuhan. Taringga somai. Paduahon lewat ibadah-ibadah kita yang kita ikuti. Nah, apakah kita memang dalam beribadah itu sungguh-sungguh sedang berjumpa dengan Tuhan atau tidak? Parjulu manginang kesungguhan orang beribadah syarat na utama memang unang terlambat. Mulu terlambat do zolma. Dia hanya memenuhi jadwal untuk mengikuti saja, bukan mau berjumpa dengan Tuhan. Baunang dotong amanginang molo tu bandara hita 2 jam sebelum ngaisi hita monggop-onggop. Apa itu gereja sebentar lagi. Gudang may banan sudah lian nate. Paling juga parhalado itu nanti terlambat. Nah, sudah may padokoni lahu may legitimasi keterlambatan non. Jadi tahun 2026 kita harus mindset kita mau mengubah harga yang tepat waktu. Itu kan? Setuju dua manginang? Setuju, harus setuju. Harga yang tepat waktu di pertanyaan apa songoni. Molo sorope, padita, parjamita, molo sorope, parageda, mainkan terus. Alanong dihatai dok, kecuali adong hal-hal na tertentu na urgen gabi ko terlambat kanido kan. Kita mulai saja, karena selama ini kita terlalu menghargai orang yang terlambat. Tapi matokin naik, nanggo apala 5 menit naik, dang rodo pi pung si telem. Setokin naik, dang rodo pi aman si pergaulan. Padahal kita kurang menghargai yang tepat waktu. Mari kita 2026 terbaik mai gerakan masif hashtag, itu kan, hargai yang tepat waktu. Ini gerakan kita. Itu menandakan kita sungguh-sungguh beribadah. Dan mulai dok di ibadah parmingguan, oh ido saya kampanye honak kamanginang. Ayunang holallahu markurro, dungi saya markuri termulak. Baunang manian. Dang na beribadah guarni, na markurdoy. Hape sutabo kortai di BGD Bata. Ayarong dokur ni malaikat paduan suara yang diperdengarkan setiap saat. Ini yang harus kita tembus. Berarti hati kita lah yang perlu. Mulai ke 2 kali minggu, mari 2 kali minggu. Ayami kita harus 2 kali minggu. So unang 3 kali. Bau nang apa surdu atong, salamu sedo suarana, roy mana holam merkur. Ibadah yang sungguh-sungguh itu, mari kita serahkan kehidupan kita. Fokus kepada apa yang menjadi bagian-bagian dari liturgi itu. Perjumpaan yang berikutnya dengan Tuhan adalah lewat aktivitas doa-doa kita setiap hari. Terus doa kita kamanginang martangiang harus berdoa. Unak kolatik kimangan. Kolatik kimangan bahkan adong guna so martangiang lahumangan. Baiklah kita. Jadi sarupa doa manginang, karena doa itu adalah nafas kehidupan rohani kita. Bahwa kita bernapas. Mulu diultung baru hari kan
Ditarik, dihembuskan. Coba maju tatahan, tarik, tatahan unang tapaharuar. Waduh. Besok onima hapor siotai moloso mertangiak kita. Semak kolangi kita mertangiang. Doa itu harus menjadi irama yang harus menunjukkan bahwa benar-benar kita mau berjumpa dengan Tuhan. Lewat doa itu kita berbicara, melakukan apa yang layak kita lakukan sebagai bukti dari berdoa itu. Iko pertangian gohita. Nah paupaton lewat keterlibatan kita dalam aktivitas gereja. Tidak juga hanya gereja. Aktivitas pelayanan kita di Pungwa Marga pe perlu doi. Songoni di sektor, di parsahu tahun keterlibatan kita. Karena di sana juga ada nilai-nilai pengorbanan, pelayanan. Itu asal molo di parsahu tahun dok di Pungwa Marga saya dipilih doka naulo berkorbanate. Pengurusi do kan? Molo idok do halak siapa baik itu tak unang mapil na losokan iso sudah huli na so tanggung bolongan na. Jadi termol do bergerak Pungwa Marga do parsahu tahun molo si huli mangging go pengurus na berek kamu mai. Anggo sejumolo ibana. Karena di situ ada nilai pengorbanan. Di sana kita berjumpa dengan Tuhan karena kita mau meneladani Dia soal bagaimana melayani ini, berkorban ini. Jadi itulah media kita. Nah, odonai nagabe suku-suku Musa. Apakah sudah benar-benar memberi waktu untuk membaca dan merenungkan firman Tuhan itu? Apakah kita sudah sungguh-sungguh beribadah? Apakah kita sudah secara rutin berdoa? Apakah kita mau terlibat dalam pelayanan aktivitas gereja dan punguan-punguan marga itu? Sebagai media perjumpaan kita dengan Tuhan. Unang saya holsoak kita terus alai relasi ta doh debata. Dakia boy denggan. Tadi song kulit-kulingat saya. Moloro udan bocor jebu. Tu isiru nak berengon. Tu dia do, tu gijang. Bahasa berengon tu gijang. Asa binoto na bocor dok paturehon molo dang tugijang saya itu aiki berek kamu baganu roda mangapel matorus. Tidak ada solusinya, tapi memang harus kepada pemilik kehidupan. Tu sido hitak kamanginang mangalu-alu. Jadi kesungguhan hati kita mencari Tuhan kiranya menolong kita menjalani dan menghadapi hidup dan semua dinamika yang ada di dalamnya. Ido parsitututta mengaluli Tuhani. Dan dalam pengharapan yang hanya kepada Tuhan, kita akan memenangkan pergumulan kita. Amin. Di sidok kamanginang. Alanido di Advent patuluhonon, yaitu masa sukacita dalam kalender gerejawi, masa sukacita menyambut kelahiran Kristus, dan secara teologi eskatologis menantikan sukacita, menantikan kedatangan Tuhan kedua kalinya. Mari kita menikmati kehidupan ini. Dan ini kiranya semakin memberikan motivasi untuk berharap hanya kepada Tuhan saja, pemilik kehidupan kita. Amin. Maulia tema ali Tuhan, nunga huzalo hami barita naulimi bohal litor dinami. Tutu gudang doaka sihol sohonon nami. Ragam doaka parsorion ningulu na boy songgop tungulu namion. Jala sipata jotado Tuhan dangadong jupak kami dalam malua siani. Gabi sipata apatis hami Tuhan. Gabi madus-dus pakilalan nami. Hirana somarlaba hami martangiang. Hirana somarlaba hami beribadah. Alai nungatak kasihan hatami. Pabuha dihodo ali Tuhan saluhutna. Akadalan paluhok kami sian holso parsorion nami. Manang alani dia pe Tuhan. Alani parsahiton, alani kehidupan ekonomi na hurang denggad dope, alani akapar karejoan dohot akapar daraman ningolu, alani na hurang denggan hurang harmoni keluarga, alani na mga dopi akayanakon, sude pangisi ni bagas nami, dohot dunia sosial nami, diajari hatam mahami tuho mahami marhaporusan, ayarong lo diho jaminan na tangi honom mudo sude. Akatangi yang panggilan nami jala paluo muhami sian akan nama bobani hami. Atong pasu-pasu maroha nami.
Asa totong nang hami pe bulus rohanami majou dohot madiori mga luluiho. Marhite na manarihon makarikoton hatami. Marhite na say makasiholi akka peribadahan-peribadahan. Marhite na say ringgas hami martangiang. Marhite keterlibatan nami di akka aktivitas pelayanan gereja. Dohot aktivitas sosial di tonga-tonga di masyarakat. Di sima hami pacupang dohot to. Lahu pabotohot tu hami dihaholongi hodo hami. Alani mauliate ma Tuhan. Pinuji magwarmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita sian nomor 530 sia ayat sada dohot udukna laos ditiki nama radio mahita pasaton pilihan padua hodot tupak tu Natal. Mari demahita.
Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasan na mauliutos. Upasahat hami masiyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasiang hami pilihanon patibulho na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaummu, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangudjunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasarohon madamena tutodim.